C'est là que tu as pété sur la vidéo. Je vois pas donc il va donner. Je vois là-bas, regarde le tasse marche, c'est pas grave. Ah oui, oui. Voilà, c'est pas joli. Regarde, par rapport où il va passer, c'est loin là. Ah ouais. Sinon tu lances vers là-bas où il n'y a pas de balle, tu peux le verras tomber. Ouais. Merde, j'ai ramené le fond, c'est ça. Mais on déroule l'intérieur, c'est ce que je veux faire. Encore, c'est ton le machin en bout de conducteur, il est décoincé dans la main. Vas-y, secoue ta canne, secoue ta canne, tu vois. Tiens ta canne. Je pense pas. C'est la bouche ta canne, donc ça dit pas. C'est ça? Ouais, c'est fermé comme ça. Je vais m'écarter un peu pour que me voie bien que. On me voit. Un petit lancer tranquille. Ouais, là, il y a 110, 120. Hein. Pas forcé. Ouais. Tu vas pouvoir faire confiance avec eux. Il va bien, c'est aussi grâce à lui, c'est lui qui m'a appris à lancer. Il m'a pas appris, ça me regarde. Voilà. Voilà. Regarde. Au milieu de au début de la hache. Là, ta canne, déjà, elle est un peu mieux positionnée. Un petit lancer conforté. Et après, c'est freiner. Après, je vais prendre le calme. Là, c'est régulier à 110, 120. Moi, je suis loin d'être régulier. Bon, je vais changer de canne. Tu ramènes que
J'avais attendu pour pas que le film fasse le truc. Ah, j'ai vu passer un Ducan, j'ai l'impression de rien avoir dans les mains. Oh, Lâché trop tôt. oh, ah, c'est... Ah, il est terrible. Sans forcer. Ouais, puis encore, j'ai ma ceinture pour le dos aussi, j'ai mal au dos. Vous avez pas mal au dos. Hein. On s'arrête de l'arrière. Ça c'est bien. Un peu plus rapide, ce sera encore mieux, mais c'est bien. Ça, il reste beaucoup de fil.